This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Voters registration ya comenza este día. Nivel del agua na pasonangka ya menora otra vez. Antes vicealcalde ya habla que butaw idehaw ya el ciudad de Zamboanga. Desagüe na Artelin Bolivar demanda hace fronto. Este porción tal lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes del ciudad, yo si Albert Luna y es el Dateline Zamboanga. El voters registration ya comienza ya este día como preparación del COMELEC para el venidero elección e incluye mga líderes lokal o para el mga líderes o elihi con el mga líderes lokal y nacional na siguiente año. Takil detalles na report ni Marifi Tamayo. Ya resumía el COMELEC con el voters registration este día, febrero 12. Asunto con el election officer del Distrito 2, Attorney John Christian Babiera, este día de febrero 12, amo el primer día del registración y ay conduci sila con este hasta na septiembre 30, año 2024. Ay acomoda según sila con el mga nuevo aplicante, aquel mga tiene cosa kurihina di ila record y aquel mga quiere transferir residencia. El puede según manda registra amo aquel tiene edad de 18 año pa arriba. Si mga nuevo rehistrante, any government issued ID lang, valid ID, ta receive kita, no? Un ID lang, amo lang sila dapat presenta kay tiyan man kita form aki mismo na office, sa dali kita libre. And akal tiyan ken kere man correction, so depende ko sa sila kere man correction, no? So si tiyan mali na dila personal data, nisita kita kopya del dila birth certificate para el basis na correction di aton or marriage certificate tamen di ila. Si tiyan sila ko sa kere cambia from single to married ba sina. Si man-transfer residency or man-transfer distrito, sir? Usually, ma'am, si na-transfer, tapi di kita either certification na barangay del kay residente sila aliara or tapi di kita ID di ila kay taman show el dila address alia tamen onde sila man transfer or sinoy sila usually tapi di tamen kita voter certificate del previous lugar onde sila yan register para pwede kita man file kunila for transfer. Asugun kun Babiera, preparasyon este para na midterm election na Mayo año 2025. Para el midterm election ay conduce también con el barangay election na Disyembre año 2025. Yes, el daton registration intended para na midterm elections next year. When si midterm election ko sa koso matabotal magayon In- kung sila tabotal. Si midterm elections national and local sa mismo syempre no. So intraw ali el mga senators di aton no el 12 bilog senators el kaba term intraw tamen ali mga congressman no intraw el party list governor, vice governor but for Zamboanga City mayor, congressman, mayor, vice mayor and councilors. Abierto según di ila oficina lunes hasta sábado, incluido el mga holidays, alas 8 del aga hasta alas 5 del tarde. Pero cerrado según el di ila oficina, si taas sila mga satellite registration na diferentes mga baryo. But definitely man post kami mga schedules kay tiyan mga tiempo usually mga Friday and Saturday na mga barangays kami tan satellite. So tiyan kami schedule na satellite registration na barangay trangkaw daton opisina aki kay un server lang kita. So man keep in touch lang sila kunamon pwede sila lamang para na schedule man post namin kami na opisina definitely man post namin sa na COMELEC website as well as na social media accounts di amon. Esperanzo también según lleva sila con el registrasyon na mga malls para mas grande el espacio y mas mucho sila kung quien puede registra.
Na oficina del COMELEC, puede lang según sila registrar 300 hasta 400 registrante cada día, siendo due lang según el espacio na di ila oficina. Pero sinamol, puede según sila akomoda hasta 1,000 mga-registrante kada día. Usually na last month kasi, tan mall registration niya kami kay Grande El Lugar, tataginda as much as 1,000 a day, tangkaya. Mientras tanto, y habla si Babiera que alegre él siendo mucho ya quien ya anda na di la oficina para mandar registrar durante lang pa el primer día. Normalmente, según, un poco lang el quien ta anda na primer día del registrasyon. Actually, El Comelec ma'am, no, nadamon mga website na social media, active gat El Comelec man as a information dissemination gani no regarding are. And actually, as ganeste kami el February 12 el National Voters Day, no. So chinitamen sila dali ko namon mga orders el main office kay mangkandak gani simple and impactful activities, which is why el first 30 registrants sa Kibot na District 1 and 2 ya dali kami burger. And thankful kami no kay medyo manada gani abuya na first day, and hopefully mantuloy-tuloy ang sinel gente para ginda kita na last few months, few weeks, few days hindi sila mandala sukan na office di aton. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Iaalkansaya lang na 74.08 al agua este día desde el normal level del pasado semana como anticipación del Water District del que cada vez o el queda otra vez menos el agua na intake este semana por causa ng epekto del secas na país. Si abaha según na 74.06 al agua na intake el sumisigon sila otra vez el implementación del water rationing schedule na pueblo para distribuir con el poco agua que para de producir el daan planta del Pasunanca. Na otro notisya o noticias politikal, el antes vice-alcalde Cesar Iturralde habla que butaw idehaw ya el ciudad de Zamboanga este mga tiempo. Si por qué este el sumaga palabra sabi kita na este report. Butaw idehaw ya este el mga palabra del veterano konsehal vice-alcalde de la ciudad de Cesar Iturralde na asunto del presente sitwasyon del ciudad de Zamboanga. Na entrevista con él esta lang aga, Eli habla, es el uno del mga rason si por qué Eli yaman junto otra vez na grupo del mga politiko na ciudad el Team Zamboanga para ayuda con la ciudad, hindi kedadihaw ibutaw por causa ng mga asunto ta enfrenta este junto con el mga residentes este tiempo. Hable yun, siempre, como siempre, desde antes, cosa el interés del pueblo, especialmente el mga cosas sa pasa, no quiere kita con el pueblo, kita dehalang butaw, no? Como kita, tiene kita jaton na moral obligation, hindi kita deha con el ciudad de Zamboanga kedalakan sina, hindi ba? So, kita tamen, como tiene mga movimiento ansina, de pitali jaton mga pan de antes, dali kita el support na kanila tamen para masing cosa kita pwede contribuir el ciudad de Zamboanga. Sí, bien manada según ahora asunto ta enfrenta la ciudad de Zamboanga como el asunto del secas de agua que por largo tiempo problema de la ciudad. Talipa, el problema del mga basura que ta agrava, el calidad de proyecto ta impone o ta implementa, problema del mga resettlements, por eso debe según tiene buena administración el maneja con el ciudad de Zamboanga. Necesita tiene kita administración bueno para pwede kayo dale action kung mga priority needs and issues que debe man address kung sa mga problema kaya ta-confronta Na presente tiempo, tali asigun aura taman junto, el antes vice-alcalde, con el Team Zamboanga ta encabeza el mga antes líder también del ciudad para busca bueno manera kilaya ayuda con el pueblo. Hindi asigun ele ta asilagas posisyon na politika para ayuda con el ciudad, pero ayuda asigun ele na manera que puede para puede ayuda siendo tatrata ele con el grupo como mga daan barkada que sincero na dila serbisyo na syudad. Alegra sigun ele na reunion del antes mga alcalde de syudad, siendo ele ya pwede servi con el antes dos alcalde Lobregat y Climaco como di ila vice-alcalde del di ila administrasyon.
Yaman sponsor resolution el Concejal Dante Vicente address con el Concierge de Agencia para hacer de fronto el implementación del proyecto de desagüe en RT Boulevard, en particular na frontera mismo del Sangguniang Panglungsod. Kaafekta siguro al tráfico ng lugar por causa ng implementación del proyecto, especialmente durante el tarde. Fast-track the construction of drainage undertaken in front of the Sangguniang Panlungsod building. It is further resolved that the implementing office must ensure the completion of the project within the period provided therefore. Esperanzao manyanat el tiene juta y menguada na presyo de petrolyo o produkto petrolyo. Base na notisya nasyonal na magagrande kompanya de aceite na país 60 centimo para o 60 para 80 centimo para el mengua sigun para na kada litro de gasolina, 20 para 30 centimo na diesel, mientras na kerosene posible también tiene menguada. El rollback sigun efecto del tasubi presyo del aceite na Nación de America itabaha el demand del mga produkto petrolyo base na report del Department of Energy o DOE. El siguiente na mga noticias. Tiene cambio na committee chairmanship na konseho. Konsehal Macrohon na reshuffling del committee chairmanship na konseho. Presyo del bouquet para Valentine's Day subido. BJMP pidi aumento fondo para na Nuevo City Jail. Tiene aumento na kontribusyon para na PhilHealth. Este y otros noticia después de cuantos aviso. Budget-wise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-wise Ayala, Budget-wise Ipil, Budget-wise Sangali, Budget-wise Santa Maria, and Budget-wise Express Guso. Budget-wise, pasok sa budget! There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. There's nothing like this kind of excitement. There's nothing like this level of kilig. There's nothing like this feeling. There's nothing like you. There's nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na. KCC Department Store, more choices. More brands and more choices. Pag mag-shopping ka dito sa KCC Department Store, mas marami ang iyong pagpipilian from shoes to dress, toys to household, at marami pang iba. With over 100 brands to choose from when you shop at KCC Department Store. Kaya mag-shopping na. KCC Department Store, more choices. Mga Mars! Ito na nga! Na-discover ko na how to get more with Moringa O2 with vitamins and nutrients from natural oils. Moringa O2 keeps your hair strong, thick, and smooth. Kaya sure na less hair fall, less dandruff, and less breakage.
For the whole fam, ang secret, mga Mars. Just prepare, cleanse, condition, and protect. Kaya join us and get more with Moringa O2. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Can get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que te ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Yatchen segun cambio na committee chairmanships na konseho lokal después que tienen new majority del mga konsehales bajo na presente administrasyon. Takial kompleto detalles na report ni Marifi Tamayo. Ya reorganizaya con el mga committee chairmanship na Consejo Local durante el regular session del Consejo Local este día, Febrero 12.
ya hace con el reorganización, siendo tiene a nuevo majority ahora na consejo, después cambia para na Team Dalipe mayoría del mga konsehales. El Consel Charlie Mariano Elia Mobe para reorganiza con el mga committee chairmanship. Asegun con Mariano, normal na politika este reorganisasyon favor na majority group. Well, tenía kita nuevo cuantos mga nuevo chairman, vice chairman y mga members del cuantos mga standing committees del Sanggunian bases na Republic Act 7160, the Local Government Code of 1991, y base también na rules del Sanggunian, internal rules of procedure. Onde initially yaman suspend kita con el mga rules para man alaw gane con el reorganization. So we expect the new set of committee chairmen, vice chairmen, and members, as well as the representatives to various special bodies akina di atong gobyerno lokal, to be able to deliver based on the new responsibilities given them. Including me, I was given the Committee on Education and the Committee on Energy and Public Utilities. So igualmente pati el Committee on Rules and Ethics. So igualmente con el mga otro konsehales del pueblo, we expect that we would be able to deliver better service to the constituents. El maga-incluido na nuevo majority amo kanda konsehal Elking Umaga, Jerome Santos, Marsander Cabato, Charlie Mariano, Vino Gingona, James Shason, Vincent Paul Elago, Jimmy Villaflores, Algian Eding, Jordan Evangelista, Aida Pañorotan y Carol Julian Dalipe. El Consel Jimmy Villaflores ya ahora el floor leader y reemplaza él con el antes floor leader el concejal Lilibeth Nuño. Si Nuño también el antes chairman del Committee on Ordinances and Resolution, pero siendo hindi mas ele incluido na majority, yaginda este committee ahora kun konsehal Elking Umaga. Pero un poco desconsolado si Nuño, después no hay con ele ase maskin miembro lang na mencionado committee. Por causa con este, yaman withdraw el konsehal Algian Eding como el vice chairperson del committee y dale este kun Nuño. Chair, why I was taken out as and not placed even as a member, in the Committee on Ordinance and Resolution. We know for a fact that I've always preferred this committee and I have gotten close to the staff and I would still want to continue being a member. No, I'm not a member. Being nominated as Vice Chairperson of this committee, Madam Chair, I would like to step down and be a regular member of the committee. And with that, Madam Chair, I would like to nominate that Councilor Lilibeth Nuño be elected as Vice Chairperson of the Committee on Ordinance and Resolution, Madam Chair. Hindi mas también el konsehal Rogelio Valesco Iho, el chairman del Committee on Education, yaginda este con konsehal Charlie Mariano. Pero si Valesco amo el chairman del Committee on Children with Special Needs and Differently Abled People. Tapi di si Valesco na di sumagauban na konseho ina presente administrasyon para dale prioridad con este sektor. Since I am not part of the majority, I would like to be assured that whatever political dynamics that the party in power has, I just hope it won't affect our sincerity, the attention that this sector needs from its leaders, Madam Chair. So I just want to be assured na di mga uban na kinakonseho, si pwede asetamen prioridad con todo el mga ordinanza y resolución. Kaya pasa este consejo, kaya inicia esta representación para el bien del diaton persons with disabilities and children with special needs. I hope the sector, this particular sector, will benefit. I just hope na hindi mira kumigo abla kita option lang para konsidera el mga medidas kaya pasa kinakonseho. This is my duty. I have created this committee, of which this committee have embraced in the recent years. I just hope that the administration will also give empowerment to our PWDs and children with special needs. Sa Ismaga Major Committee, el taman chair el Consel Joselito Macrohon, incluido el Committee on Agriculture. Pero el Consel Algian Eding ya ahora el chairman del Committee on Agriculture. Pero ya dale dos komite kun Macrohon, el Committee on Awards y Committee on Good Government. Pero ya man withdraw si Macrohon con el Committee on Good Government.
De mas temprano entrevista kun Macrohon, y habla que puede lang él siempre hacer de su trabajo como un concejal, mas que no hay más ya con él el maga major committees. Sabi yo, as in a practice, ta society man, no, maskin di Ken administration. But I just want to ask, Madam Chair, under this administration, and the present, the new majority or the majority who sign, igual naman Ken. What's the purpose of reshuffling the committees at this in our time? May I know from the majority? El purpose ba is because el mga konsehal ken tagara committee ba before they are not handling properly the respective committees? Or what may be the reason? Not Okay lang, a very basic question, Madam Chair. And what may be the reason por qué kita necesita cambia, no? And for what purpose? El Committee on Anti-Drugs yagindayo kun Konsehal Marsander Cabato. El Committee on Peace and Order ya rekomenda era endelga kun Konsehal James Chason. Pero retene kun Konsehal VP Elago, después no hay conforma agara con si Chason. El Committee on Public Works desde kun Konsehal Dante Vicente yagindaya aura kun Konsehal Chason. El rigodon na diato mga komite, hindi quiere decir que el otro no ay man-perform. Far from that. As a matter of fact, tiene cuantos mga committee chairman, in fact, practically all, kung kayo, trabahagan embulamente over the last 18 months para pwede man deliver el mga legislative commitments del Consejo Lokal. So it does not mean que kaya tiene rigodon, generally no ay man, no ay man deliver at par with expectations. That is not true. Everybody has performed admirably, especially the Committee on Ordinances and Resolutions under former Chairman Ma'am Lilibet Nuño. Embonamente kaya pwede trabaha para man churn out, I think, more than 100 ordinances. That is a record feat in the City Council because normally antes, mga 35 to 40 lang kada anyo. Tiene 38 committee na Consejo Lokal y todo afectado na reorganización. Marifita Mayo, Dateline, Zamboanga. Mientras tanto, imbes que man triste menora o perde committee chairmanship na konsel lokal, el konsel Joselito Litit Macrohon, el queda pasigun mas alegre si kita o menora el su chairmanships por causa mas queda apluhawya el su resuelyo na mga obligasyon que tienen na su trabajo, siendo taase el seryoso todo su mga trabajo. Pero asigun con ele, el asigura ele que hindi el descansa queda critical na mga asunto maskin perde el chairmanship, siendo tiene oversight function sigun el mga konsales na mga asunto que quiere sila aklarasyon. Na otra noticia, presyo de bouquet de rosas para Valentine's Day na Miyerkules el subido ya este mga tiempo. Takil report di Marites Espartero. 2 días antes del Día de Mga Corazón o Valentine's Day, el presyo del mga bouquet de flores ya aumenta ya. Na mga tienda de flores na Calle Ledesma na sentro del pueblo, manada yung mga bouquet de flores el tapo de mira na estante de flores di Señora Esterlina Alcontin. Klase-klase el mga diseño. Tiene puro un bouquet, puro chocolate. Tiene también puro mga fresco rosas. Tiene hecho de plastic flores. Y tiene también mezclao. Del pasado semana según, el bouquet de 400 pesos, ahora 600 pesos siya. El de 500 pesos, ahora 1,000 ya. Y mientras el 1,000 de pesos, ahora ya queda 2,000 de pesos. Ara kami yan start man kwan sovel price di Valentine's. El 3 pieces is 500 pesos. Ang half dozen is 1K. 1 dozen is 2K. So depende sa order del mga gente. Depende ma'am. Sini kami early booking. Ta-accept kami early booking para si kusa di Agosto ta pwede kami asi kaysa on the spot hindi ya binbisi ya gayod. Según con el negosyante, menos di la venta este año comparando del mga años pasado. Por eso, ya aumenta según le mga diseño para aumenta pa también el su encontrada. Igual el mga flores hecho de satin ribbon o crochet.
Na magarosas asegun, bien manada el tamanbuking el color colorao, por casa amo este el color del amor. Tiene man también maga color pink, verde, negro y azul rosas, pero mas mucho el venta el maga colorao. Kaya umenta yung akal mga trending ara, igual na satin ribbon, crochet. Mostly talaga red talaga ang Marami kami in-order na red roses. Kaya naman tamen pink, white, pero parang major red talaga. Además, según con el negosyante, sumaga flores estaba na Cagayan y Metro Manila. Y maskin kilaya mucho ya también ya mambuking temprano, quiere decir maskin pakilaya, tiene un poco encontrada el negosyo. Tess Espartero, Dateline, Zamboanga. Na otra notisya, tapidi ang mga opisyalis ng Zamboanga City Jail o BGMP na gobyerno lokal aumento fondo para kompletaya con el ASIDA o el ASIDA o construcción del nuevo facility o nuevo City Jail na Talisayan. En conexión con este llaman sponsor resolución al Consul Charlie Mariano que tapidi con el alcalde Jan Delipe y congresista del Distrito 2 Manix Delipe estudia con la posibilidad para el alocación del fondo na proyecto. Según con Mariano, ya puede alocar fondo el gobierno local cantidad de 170 millones de pesos para la construcción del mismo main building o el carcel y 130 millones de pesos para el coral. Pero necesita según más o menos 200 millones de pesos para asegurar el admin building y desagüe y completar con el entero proyecto. Y habla si Mariano si sigue en acuerdo entre el BGMP y el gobierno local. El gobierno local contesta con el lote donde pone con la facilidad del BGMP o el BGMP por medio del gobierno nacional amo el aloca fondo para la construcción de facilidad. Pero desde ya comenzó con el proyecto cuánto año ya pasa. No hay según puede alocar fondo el gobierno nacional con este mencionado proyecto. Pero amo nga na kaya hablar dila kuno el jefe, el BJMP warden aquí na syudad, que falta pa el provision for drainage para cubrir el drainage plan del entero facility y falta pa para del admin building, which is very important because without an admin building, onde kita pone con el mga oficiales del BJMP. Y amo nga na kaya, ya pasayo un resolution requesting the mayor as well as the congressional representative, our majority floor leader, para buscar de manera si kilaya pwede man address financially el mga requirements del BJMP para pwede man fast track el completion del mga needed facilities. Tiene aumento na kontribusyon del mga miyembro del Philippine Health Insurance o PhilHealth. Mas del mga detalles na report di Marites Espartero. Ya confirma el PhilHealth Insurance o PhilHealth kay el subía desde 4% para na 5% el monthly contribution del mga miyembro. Ayuda según este para na magata-subi valor na pago na mga klase-klase de enfermedad este mga tiyempo. Mucho según aquí aumento mga beneficio. Puede beneficia el mga miyembro o mga package rate igual el high risk pneumonia desde 32,000 de pesos ahora 90,000 más pa puede beneficia. Acute stroke, ischemic, si antes 28,000 ahora hasta 126,000 de pesos siya. Mientras el acute stroke, hemorrhagic, antes 38,000, ahora ya quedaya 80,000 al pago del ahensya. También otro pa mga beneficio. Ang suspension of BBM sa 0.5 increase na naman is only up to December 31, 2023. So, by law, by operation, walang magawa ang PhilHealth represented by the President but simply to implement the law. So, let me be clear, hindi galing sa PhilHealth yan. Ngayon, yung questionable na most of the question is about the increase, right? So, we had a meeting last January 17 lang. In as much as wala pa namang sinabi si Presidente na isuspend yan, kasi na-expire na yung suspension, ang ginawa ng board ngayon, we decided to write the President on the stand of the increase. Tamiraman también según el ahensya sa mga kosa tapaga igual el individual costing, medical supplies y el overhead expenses. Y incluye también el inflation factor. Mas ventaja según si anda el un miembro na fasilidad de gobierno, todo este covered del insurance.
If you go to a government facility, minimum pa yung babayaran nyo or wala talaga. If you're going to a private facility, then the cost is higher than the government. So, ang ano po natin with PhilHealth, nasa ward accommodation po tayo. So, kung may excess po kayo, it's because you went to a private room. Este mga tiyempo, sil implementa con el 5% na monthly contribution de mga miembros, mas mucho mga beneficio el puede usa el mga miembro, igual el mga package na di ila nuevo ta empuha el konsulta. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. There's nothing like this kind of excitement. There's nothing like this level of kilig. There's nothing like this feeling. There's nothing like you. There's nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Super combo. Isang ice optional. Magpindo na lang ma'am, thank you. Can't get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Wala na ako mag-dialysis. Oo, may undang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ng kidney care. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Oo, naayo man ang akong kuhan. Lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng Kidney Care gigamit para sa ijak kidney. Tapos, waya na hangtod ko man, duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney Care! Ang Kidney Care hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, take ko ng high blood, malabo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, pag-take na ko iBerry, noon, malabo ang mata ko, hindi ko kakita ng tao. Ngayon, nakita na ko, tao. Yun na. Okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. May video may epektuban. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush.
Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish latte. Pasalubong ng bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are today's best music. Magic 95.5. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haidil Diaz, hindi yo ase usik kanon o aros. Responsable yo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ver con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Mga estasyon de pulis na syudad ya inspeksyonar el Police Regional Office 9 para mira que modo de preparao según el mga pulis en tal caso de emerhensya. Takil report di Emil Tuban. El PRO9 niya conduce inspections con el mga estasyon del pulis na syudad para mira si kilaya sila de preparao si tiene suceso na de ila area of responsibility. El Police Colonel William Gadayan, Jefe del Regional Intelligence Division del Police Regional Office 9, amo liyang kabesa con el inspeksyon. Iya pasa na kada estasyon baho na Zamboanga City Police Office. Del Sabado, iya po dumira kanila alina Police Station 6 na Tetuan. Iya mangkwento con el mga personajes del estasyon y el problema di ila amo el palta personaje y opisyales. Iya amo el debe sila pone atensyon. So we will try to see to it na hindi aton ko ang pulis ay preparaw kasi in case of tiyan mga suseso. So kami-inspect kami di na readiness. And napregunta kami kanila sa pakilayan nila duty kung sa nila mga problema. And also kung sa mga pinaka-grave crime sucede este día. No hay el jefe durante la inspección que tiene emergencia, por eso no hay puede enfrentar kanila. Pero ya puede man sila sabe el mga problema del estasyon. So far okay naman. Minor lang man ang problema nila. El dila jefe at the moment yan emergency. Pero accordingly abreast naman ang kuwanan nila opisyal, mga opisyales. So kung nakiara nila mo senior PNCO si FEMS Villarmino Amorelta naman supervise kanila este día. Aquel tiempo pwede sila pasa na Police Station 11, Tourist Police EL Police Station 6 na Tetuan. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga.
Pulis arresta con un persona con aligaw shabu durante el checkpoint Alina Divisoria del Sábado madrugada. El personal del Station 5 Divisoria ya conduci checkpoint na lugar y expired el official receipt y registration del motorsiklo. Y durante taman issue citation ticket, ya pa di mirat siya na ele taliba pistola na subag. Por eso, yaman search con ele, iya pa di in contact con el mag-aligaw shabu. Siya pesa desde 15 gramo tali el valor na más de 100,000 pesos. Con el sospechao, ya libayan na Station 5 Divisoria para el investigación. Otro persona también el muerto de tiro mientras sa Suuban, herido na barrio de Ayala anoche. Taki el report de Emil Tuban. Un persona muerto y el Suuban herido después kanila tira al mga suspetsao alina barangay Ayala anoche. Ya murió en the spot este si Sims Tayuni Ikihap alias Jojo y herido también si Rodel Jan de Mayo, todo residente de barangay Ayala. Na investigasyon del pulis este mga biktima tamang-tambay alina Phase 4 Country Homes barangay Ayala, iya atraka kanila ang mga suspetsaw, iya tira kanila. El report siya ginda kanaton from Station 9 accordingly kay este mga biktima tan standby lang este. And then all of the sudden lang cheniken hente kanya atraka kanila. And then yatira de kadayon kanila without any apparent reason. Tres mga desconocido persona atraka kanila, yatira con el mga biktima iyatupa na diferentes parte na cuerpo. El pulis na conduci investigasyon si cosa ganun motibo de este incidente y si porque el mga suspetsa yatira con el mga biktima. Up to this moment, sir, is dig deeper kami na motive. Nung mirakatan backtracking kami. Si Cheneba kung siya tiene problema, el mga biktima, Cheneba kung kanya tiene encuentro or pelyahan, still on the process, investigators diato na Station 9. El autoridad na conduci también investigasyon si Cheneba que hace el droga prohibido con este incidente de tiro alina lugar. Pulisya puede recubrir con el 6 vacío de bala de calibre 45 y el 2 motorsiklo del mga biktima. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Y aumenta también el mga-incidente de matanza na ciudad usando armas anoche. Este después que otro incidente de tiro el ya ocurrió alina Country Homes Ayala anoche. Tiene total de 15 incidentes de tiro na ciudad. El incidente de tiro anoche deja 2 víctimas donde uno víctima el ya murió de tiro. Con el sospechado según identificado y la autoridad, después puede identificar el uno del mga víctima con él. El pulisya puede alcanzar na akto con 3 personas tahuga baraha alin na tugbungan anoche. El personal sa Station 6 at 1 ya conduce kampanya kontra huwego illegal na Purok 7 Tropical o Tropical Barangay Tugbungan. Iya puede arresta con Kanda Roy Pagota Isidro, John Mark Bartolome y otro más. Todo residente de Tugbungan. El autoridad ya puede kanila alcanza tahuga el se llama Piat-Piat y na lugar di Pagota Isidro y Chene Asigun ya reporta na pulis. El pulis puede confisca un set de baraja y magasin detallada. Con estos mga persona ya libayan a Station 6 para el investigasyon. Medical mission ya conduci na barrio de Tetuan donde mucho el ya queda beneficiario. Otra vez, taki el report di Emil Tuban. El sangguniang kabataan de Tetuan junto con el pulis y soldado ya conduci medical mission alina gym del Tetuan Central School Sped Center del Domingo aga. El mga vivientes de barangay Tetuan ya puede goza con el libre check-up, reading eyeglasses, kurtada pelo, y bakuna para con el mga perro, ituli con el mga bata y arangkada y gente. Durante el registrasyon ya alcanza na 300 mga vivientes, ita continua pa legal mga gente. LD aton pre-registration, yes, pwede kita saka mas de 300, de 200, asina. Pero ara chine pa rin tan walk-in, so lampas kita mga de 300 dan sila. So ta-receive lang naman kita. El sangguniang kabataan de Tetuan tarindi gracias con el mga persona kaya niya ayuda kanila para queda este medical mission posible. So tarindi kami gracias kung Mayor John Dalipe, kung Congressman Manix Dalipe, kung di amon SK Chair si CJ Dalipe, di aton SK Federation President. Durante el medical mission, tiene también distribución del mga similya de siembra y tiene también feeding program del grupo del fraternity. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga.
Buenas noches, taki el daton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El experiencia el ciudad de Zamboanga el isolated rain showers y también thunderstorms por causa ng easterlies y localized thunderstorms. Pero mayor parte del día el experiencia kita caliente tiempo. Amo es el daton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna Tabla, el tiempo sin descanso el cambio. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Este día ya comenzó el Commissioner Election el día Voters Registration, donde todo el lugar con aquellos mga persona edad de 18 años para arriba para registrar como un votante. Pero también aquí cambia el contenido del Voters Registration Record como el apellido si kasahuya. Permite también el cambio de su residencia para na otro barangay. Febrero hasta septiembre solamente el Voters Registration que fuera a la oficina de COMELEC, el conduce también satellite registration ng mga barangay na mall y na universidad. Pero alegre el oficial del COMELEC na Distrito 2 el abogado John Christian Babiera na primer día pa lang del actividad, mucho el Kenya anda para registra. Tadali lang isigun mira que mucho interesado participar na venidero eleksyon. Mucho quiere que parte con el ejercicio de political, siendo el eligikita mga lideres aquí na ciudad y mga senador del país. Si antes mucho form que debe man fill up, ahora uno ya lang, por eso mas frontal data capturing usando el computer. Ligero también el proceso ya hace el COMELEC para hindi perder gana aquellos el ginda o el quien anda o quien el yatarda na pila. Bueno lang asigun mucha gente na primer día siendo mucho interesado registra contra antes donde mucha gente tanda na último día solamente donde hindi todo kanila eta pwede akomoda y tiene tabolbe ya lang na hambre y maluya. Tabla el oficial del COMELEC cambia el costumbre de last minute o hora-horada para hindi tormenta. Toma ventaja con esa voters registration mientras temprano y largo pa el tiempo tadale el COMELEC. El publica también el COMELEC con el día schedule para el barangay o para ng mga barangay ng mga semana y meses que viene para hindi mas gasta pasaje y espere lang el gente si cuando anda visita na barangay. Además importante que el persona puede registrar siendo el voters registration record puede también usar na mga importante transaksyon que taas la oficina del gobierno y otro pa. Si quiere kita participar para na venidero eleksyon como votante, así kita di aton obligasyon para anda registrar. Mga bisinos, un poco de komentaryo lang para kina cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticias para esta noche, Febrero 12, 2024. Y en calor de la interfuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna, taabla muchas gracias. Hasta na siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we
This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.